Hello everyone. Today I would like to teach you my Lao lesson. So, first lesson, we're going to talk about greeting words or phrases in Lao language. Okay, let's go all together. สบายดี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  Sabadi mean hello or hi. Sabadi bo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 . It mean how are you? And then you can answer ค่อยสบายดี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  It mean I am fine and very well ขอบใจเจ้าดีขอบใจเจ้าดีขอบใจเจ้าดี mean thank you and you ค่อยบ่สบาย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  I'm not fine I'm not very well I'm not feeling good ขอบใจหลายๆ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  Thank you very much เจ้าชื่อหยัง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  What's your name ข้อยชื่ออุดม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  My name is Udom ยินดีที่ได้รู้จัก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  Nice to meet you ลาก่อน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  Goodbye or bye bye Alright, we finished our Lao lesson today. Thanks for paying attention to learn Lao with me. Furthermore, don't forget to click subscribe my channel and you can learn more Lao lesson. Thank you very much. See you next lesson. Bye bye.